Nagtiripon ame kasudmang aga sa atubangan kang Kapitolyo Probinsyal sa Peñaranda Park, Legazpi City ang mga albayano para sa ika-450 taon kang pagkakamukna kan albay. Sa pagtiripon, pigbalikan man ang agi-agi kang probinsya na pigpanginotan kan local historian na si Kurt Zepeto. Naaraman kan mga Kastila ang iba pang lugar sa Kabikolan, kaiba ang banwaan kan albay na kaitong panahon, iyo anapod sa lugar sa may baybayon kan Legazpi, sa tao kan duwang sabang kan Tibo River. Iyo manini ang lumang pangaran kan Legazpi City, asinanbot sa biyon kang albay, mag-alalay sa pagkadungkal. Sa aktibidad, pigpatugtugman ang mga kansyon na sinurat mismo kan mga Bicolano artist. Antes man, ang pagpuan kang seremonya, nagkaigwa mo na ninsarong banal na misa sa Albay Katedral. Naghiras man ni mensahe ang pamayo kang Provincial Tourism, Culture and Arts Office na si Dorothy Cole. For the past 22 years, I can confidently say that each and every one of us have diligently worked hard not only to make Albay grow and succeed, but also to instill and promote pride in ourselves as Albayanos. Mientras tanto, kasumpay kang selebrasyon, pigdeklara man na special non-working holiday sa bilog na probinsya kan Albay ini na lindong man kang Republic Act 11119 na permado ni dating Presidente Rodrigo Duterte kan taong 2018. Para sa mga baretang tatak Bicol, Camille Artiaga.